In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right hand of God the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The five sorrowful mysteries. The first mystery is the agony in the garden. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls unto heaven, especially those who need most of thy mercy. The second sorrowful mystery is the scourging at the pillar. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls unto heaven, especially those who need most of thy mercy. The third sorrowful mystery is the crowning of thorns. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. The fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross to Calvary. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of thy mercy. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion and death of our Lord Jesus Christ on the cross. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, our life, our sweetness, and our hope. To you thee we cry, poor banished children of Eve. To To you thee do we we send send up up our our sighs, sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn in, most gracious Advocate, your thy eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mary, Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. The Rosary Litany. Lord, Have mercy on us. Christ, Have mercy on us. Lord, Have mercy on us. Christ, Hear us. Christ, Graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Mother of Mercy, Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother of Hope, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. cause of our joy, Pray for us. spiritual vessel, Pray for us. vessel of honor, Pray for us. singular vessel of devotion, Pray for us. mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of Ivory, Pray for us. House of Gold, Pray for us. Ark of the Covenant, Pray for us. Gate of Heaven, Pray for us. Morning Star, Pray for us. Health of the Sick, Pray for us. Refuge of Sinners, Pray for us. Solace of Migrants, Pray for us. Comforter of the Afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of Angels, Pray for us. Queen of Patriarchs, Pray for us. Queen of Prophets, Pray for us. Queen of Apostles, Pray for us. Queen of Martyrs, Pray for us. Queen of Confessors, Pray for us. Queen of Virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the Most Holy Rosary, Pray for us. Queen of the Family, Pray for us. Queen of Peace, Pray for us.
Lamb of God, who take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal salvation, grant, we beseech thee, that while meditating on these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, that we may both imitate what they contain and obtain what they promise. Through this Christ our Lord. Amen. Most Sacred Heart of Jesus. Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary. Pray for us. Our Lady of Salvation. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Check. Matindog po. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo kabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamaot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan maheraka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo maheraka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maheraka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhana sin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. O Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, burabod din kapangyarihan asin karigunan, tabangi kaming makapaglingkod sa imonin maugma, tanganing maarugmi si Kristo, na sa imong aki sa mong kagurangnan, nakaiba mo, nabubuhay asin nagahaday kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Ako na sarong bilanggo dahil sa kagurangnan, minahulit sa Indo. Mabuhay kamo na maninigo sa pamumuhay na pinag-apodan sa Indo. Magpatinios-tiusan kamo sa pagkamuot, sa bilog na kapakumbabaan, kahuyuan asin pagkamatinios, gibuha ang gabos nindong makakaya, tanganing mapadanay ang pagkasararo sa espiritu asin sa katuninungan na minabugkos sa Indo. Saro sa ng hawak, saro sa ng espiritu, siring na saro man sana ang paglaom na pinag-apodan sa Indo. Saro sa ng kagurangnan, saro sa ng pagtubod, saro sa ng pagbunyag, asin saro sa ng Diyos na Ama nin gabos. Urog sa gabos, huli sa gabos, asin yaon sa gabos. Tataramonin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos, ini an banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawagon kagurangnan. Sa imong lalawgon kagurangnan. Andaga asin an kapanuan kaiyan, sa dirinin kagurangnan. An kinaban patin an mga nag-erok dyan, siring man. Linalang niya ini sa ibabaw nin kadagatan, sa ibabaw nin katubigan, pinasarig niya iyan, simbag po. Ini an banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Si Isay an makasakat sa bukid nin kagurangnan. Si Isay an matindog sa iyang banal na simbahan. An malinig an mga kamot, asin daing digtaan puso, an daing nagmamawot nin karatan, simbag po. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Ini maako nin bendisyon hali sa kagurangnan, asin balos na hali sa Diyos na sa iyang paratubos. Siring kaiyan ang tao naghahanap sa iya, naghahanap kan Diyos ni Jacob, simbag po. Ini ang banwaan na buot makahiling kan sa imong lalawgon kagurangnan. Matindog po ang gabos. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga tao, kung kamo nakakahiling nin panganuron sa sulnupan, minasabi kamo maoran, asin minaoran. Kun an habagat minalampaw, minasabi kamo mainit, asin talagang minainit. Hipokrito, natutuod nindo kung ano ang kahulugan kan mga nahihiling nindo sa daga asin sa langit. Ta daw tadain nindo nasasabutan kung ano ang kahulugan kaining panahon ngunyan. Ta daw tadai kamo nakakahatol kung ano ang dapat nagibuhon. Halimbawa, kung kaiba mo an sa imong kaiwal, pasiring sa hukom, hinguwahon mong makaligtas ka sa iya. Mantang kamo naglalakaw, sa dalan, tibaad kun darahon ka sa atubang kanhukom, asin itao ka kakanhukom sa parabilanggo, asin ilaog ka sa bilanggoan. Sinasabi ko sa imo, dai ka makakaluwas duman,
sagkod na mabayaran mo an huring sentabo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos Marina banggisa sa indo mga tugang. Kaitong panahon, nabako pa man advance ang teknolohiya, ang mga tao minadepende sa tanda na nahihiling ninda sa saindang palibot. Siri nga ni sa sinasabi sa Ebanghelyo ngunyan, naaraman kaitong panahon kung mauran umainit sa paghiling sana sa kalangitan. Kaito mayo pamanin pag-asa na makakapagtao sa satuya kan magiging kamugtakan kan panahon. Alagad sa tanda kan panganuron, an kolor kan alupuop na nasisinrangan kan aldaw, an hangin, an mga bituon. Iyo ang nagiging tanda kan tawo ka ito, tanganing maaraman kung ano ang magiging taya kan panahon. Kaito dai pa man na kompas o GPS, Waze, Google Maps, alagad ang mga parasira, gamit nga ni an bituon, nakakabalik sa saindang ginikanan na baybayon. Mga tugang importante ang tanda. Taini sawang dakulang instrumento sa satuyang buhay. Sa panahon ngunyan kadakol kitang mga tandang nahihiling sa satuyang palibot, sa mga tinampo, sa nga manlain-lain na billboards. Tanganing matabangan kita sa satuyang paglakaw. May mga signs or traffic signs. Siring bagakan pedestrian lane, maximum speed limit, stop children crossing. Sa EDSA, may nakalaag duman, bawal tumawid. May namatay na dito. Igwa na nganing mga tanda, dahil man pigtutubod. Namate anta, ang dakula na naman natanda, kan pag-abuso niya to, kan satuyang kapalibutan. Parte kita mga tugang, kan pag-abuso kan kapalibutan niya to. Apoy na itong darakulang mga grupo na iyuman an minaabuso man kan satuyang kapalibutan. Pero parte kita kaiyan. Nahihiling taan mga tanda na bakong magaya-gaya. Nahihiling tanaan tanda, pero dai kitang ginigibo. Tanganing ang mga tanda kan panahon, ang mga kadipisilan na sa tuyang inaatubang, matawan niya to nin solusyon. Pagabot kan eleksyon, maski nagkahiriling tanaan tanda kan pang-aabuso, sindaman girara nilalaag niya to sa pwesto. Tatawan sa nakita kakaibang tanda. Mga kolor na tanda kan hababa na paghiling kan sa tuyang dignidad bilang tao.
ang kantidad sa nangaya kaini, color blue, color yellow, 100, 500, asin 1,000. Pag pinahilingan kita nin tanda kan kwarta, lingaw na naman kita. Mga tugang inian problema sa satuya. Asin ang problemang ini, naging problema man ka ito, kan kagurangnan sa mga Hudiyo. Ninhulitaan mga Hudiyo dai nagdangog asin nagtubod sa mga tinaramkan kagurangnan. Nahiling na nindaan mga tanda kan pagdatong kan kahadian kan Diyos sa mga ginibo kan kagurangnan na milagro asin sa iyang pag-ulit alagad mas pinaurog nindaan sa indang kapaabaw-abawan. Kaya dai ninda minidbid na siya iyo an Mesiyas, ang tanda na sinasabi kaito pa kan mga propeta sa daan na tipan. An sa indang daipagtubod sa kagurangnan iyo ang nakaulang sa sainda na mahiling ang dakulang tanda nin pagliligtas. Ini ang nagdara sa sainda na mabuhay bako susog sa kabutan kan Diyos asin maparayo sa iya. Bako daw mga tugang na dai kitang pinagkaiba sa mga iskriba asin pariseyo ka itong panahon. Kadakol ng mga tandaan itinatao sa satuya kan kagurangnan. Tanganing mamatian niya to an sa iyang pagkamuot, an pagdatong kan sa iyang kahadayan. Alagad dai niya to ini tinatawanin atensyon. Taan tinatawan niya to nin atensyon, iyon sa tuyang mga kinabanon na kamautan. Arual daw ipinapahayag kan mahal na Diyos sa satuyan sa iyang pagkamuot asin pagpapatawad sa paagi kan Eucharistia. Alagad, tinatawan daw niya to ini nin oportunidad. Arual daw kitang nagmimisa, mayo man lamang o dai man lamang napapano an sa tuyang parokya ki mga parasimba. An Eucharistia sa sakramento nin pagkasararo. Alagad minsan kitang mga nag-aako kaini nagiging o daima nagiging instrumento nin pagkasararo kundi pagkabaranga. Mga tugang lugod ining tanda kan kagurangnan na sa tuyang inaako sa Eucharistia makapagdaranin pagbabago sa satuyang buhay. Tanganing maging mga buhay na tanda man kita, kan kagurangnan, kan sa iyang pagkamuot asin pagpapatawad digdi sa satuyang kinaban. Tanganing darahon man lugod kita sa pagkasararo, sa iya bilang sarong banwaan asin komunidad. Dahil lugod kita madara kan tanda kan mga kinabano na kamautan na magdadara sa satuya na maging ingrato sa mga biyaya na itinatao sa satuya kan mahal na Diyos. Urog na ang kagayunan kan satuyang kapalibutan na inaabuso kan nagkakapira para lang sa saindang pansadiring kamautan.
Matindog po kita para sa pamibi nin banwahan. Mga tugang kita mga aki nin Diyos na pinakusog ka ni Espiritu Santo. Mamibi kita sa satuyang Diyos Ama sa langit na maging maninigo manlugod kita na mag-ako kan sa iyang biyaya huli sa satuyang paratubos na si Yesu Kristo. Sa lambang pag-arang sa tong sabihon, kagurangnan mapasamuya ang kahadean mo. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Para sa simbahan, nalugod siya maging liwanag kan katotoohan, para sa gabos na dayon nagkamit kan balaog nin pagtubod, sa paagi lugod kan marahay na gibo, magiman lugod siyang patutuo kan pagkamuot nin Ama sa lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Para sa Santo Papa, mga obispo asin kapadean, nalugod sinda maging instrumento sa pagpakusog kan pagtubod asin paglaom kan mga dukha sa saindang kamawutan nin katalingkasan asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Para sa mga lideres nin banwaan, asin sa gabos na mga katundan sa komunidad, na sa paagi kan pagsunod sa mga paarog ni Jesus, na napadigdita nga ning magdarakan kahadean na may katanusan asin pagkamuot, na paurogon ninda ang tunay na karahayan kang kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Para sa mga nagahelang asin mga nagsusulo-sulo, nalugod ang kagurangnan iyon sa indang kusog, asin burabo din paglaom, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Para sa satogabos na nakisumaro sa misang ini, na sa paagi kan banal na tataramon asin tinapay nin buhay, kitaman magbaklay sa pagsabat sa kagurangnan nin kasaysayan, asin lugod idulutaan sa tuyang sadiri sa pagmukna kan sa iyang kahadean, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya ang kahadayaan mo. Ama, sa paangikan sa imong aki si Yesu Kristong kagurangnan na ipinangaki ni Birhen Maria, inutob mo ang panugang kaligtasan na ipinahayag kan mga propeta. Dangugaman ang samuyang mga inagrangay, asin tuguti na ang simbahan makapagbalangibog kan sa imong pagkamuot sa bilog na kinaban, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulog. Kataninungan, iwinawalat ko ang sa kong kataninungan, sa indo'y tinatao, magdanay kamo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian ang sa kuyang pagkamot, sa indo'y tinatao. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa iyong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, Diyos na kagurangnan, ako ay ining samong atang, tawan samoan sa imong pagkamuot asinan kapatawadan. Tabangi kaming maglingkod sa imo sa bilog ming buhay,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo banal na Ama, huli ka na momotan mong aking si Yesu Kristo. An sa imong tataramo na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo asin namundag sa berhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik iraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamoraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaon sa langit. Pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsirin sa langit.
Ang samong kakanon sa aroal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kudi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatunino asin magkaboronyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ning katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamon inumonan sa kong dugo kakanon ng sakong laman, gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamot. Kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot. Mamibi kita. Kagurangnan huli kay ning Eucharistia na sa mong inako, tukdoy kaming magmaimbod sa imo, asin maglakaw sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran,
Inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinabang, si Jesus naron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banwan, siya darun niya tungun niya. Harayo araniman, paduman banwan, siya darun niya tungun niya.